Malaksid iti Ilocosur, adamet ti kaso ti MPAX, suno monkeypox, iti probinsya iti South Cotabato. Kinipirmaran dito iti DOH, iti Center for Health Development, kalpasan iti panagpustibo, iti may sa nga residente, iti nakamat nga lugar. Segon ti Cotabato Integrated Provincial Health Office, nga indoluan Dr. Barabaya, kumpirmado ti kaso, iti rasod talupod ti 30 anyos nga lalaki, manipod ti ili iti tulunan. Inabagana nga ti clade 2 variant, tinanakamata kaso ket karaman nga delikado kay iti publiko. Ti pasyente ket adan ti nasa nakasaad kalpasan ti panaka-isolate na kimanarimaan iti contact tracing dagiti autoridad. Kabetan na ti South Cotabato ket duan iti maatap nga kaso nga tututukan iti nakamat nga ahensya nga iti agdama manarimaan iti panaka-isolate dagiti na-exposean iti nagpostibong imuna nga 30 years old nga lalaki. Ti sampol ti duwa nga pasyente ket may patuloden iti RITM para iti konfirmasyon dagiti duwa pa ang pagsuspetsaan nga nairaman ti kaso ti MPAX. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.